teach na fís an cardiacht ag de chlór na mélar istíine. Tásún an gur deidir seachta na bhrágaid a go si bantána bheits an absir bhrá. Sin tunsca do bhrámaí binne na há. Damhán Alla mór mítach do. Well, Jasús í féin cin ráte begera, ach an cáinteáte banana chuide drápa. Tá písa go srang hús ar bhhar sí sníochttar tá ceann eile, agus bain me cecha leima agus cecha le úsáid, fan lom agus dúma ceann. Tasto, paint, strong, scuab painte, susúr, súla bréige, sop, cipíní agus gunna go lú achas féidir go nach lú úsáid. Seoinga tasta an gunna go lú agus chú cipín. Socramach na cipíní ar a gcuise. Seo cosa an Damhán Alla. Inis an cúgu cipín gear le susúra. Sin an cipín sin geara. Inis fáin gunna glú nó mata glú agaí úsad glú. Cur glú an nuas ar na cipíní a thucar si bamach níos túisce. Agus brú nuas go maith ar an glúa. Mar sin. Fága seo cúpa númad le trúmú, agus Bain an céim céanna le dingáin leis a tí bhaile. Cipín eile leis a céim seo inga. Fáin gunna go lú agus cur glú éiad na cipíní atá na seasta suas agus an nuas maicinn sibh seo. Ach bí cinnte gan gáil síos a lug ar i gcipín mar hís an íochttar tá muid go le úsáid mar á íocail a bhíns ag an Damhán Alla. Inis fáin na cipíní agus brú nuas ar an glú na cipíní. Nis tá sé námain an féinte chuid ar an Damhán Alla. Na má gáil dá do a chud ar an Damhán Alla ar dús, ach mas mínlíb inghá úsáid smáile te sin túsaí péin. Nis te nám na súla chuid. Tá muid a gáil trí húil a chud ar an Damhán Alla seo. Jasús í féin cin méid súla ó si begéire chuid. Go hiondú bín 8 cín sílam ar ag Damhán Alla. Cur cúpa spot a glú mar seo ar an na cipíní agus é sin brú nuas na súla bréige ar an glú. Na chaiste chun díana ar an Damhán Alla seo. Tastó sophain agus an susúr agus an gunna glústói leis an céim seo inga. Ionta an Damhán Alla bunos céan mar seo. Tá semach an sop, tá muid i gcearr go mbeidh sop a riocht
ón na fiacla suascatí a bhar, so tá mo go le dhearadh seo. As a rud céanna tasnú an sop bheith ón na fiacla ón pointe sin suascatí an bar an Damhán Alla ríist, so mo go le dhearadh an taobh seo. Me seo te sin tití. Nis, fáin gon na glú, agus chur rud be glú ón bar an Damhán Alla síos, mar sin. Agus sin fáin sop, brú nuas ar an glúa. Tasnú an srang web leis sé céimsréine. Chur clog an bháin gon srang síos sa sop atá gramí agaí an Damhán Alla, agus tarn amach cúpla centiméadar ar bhun an Damhán Alla. Dinner rud céanna leis clog an eile gon srang. Nis, fá áchhlagan gon srang agus tá mo gol sníam na cheangailt orb. Mar sin. Ons go mbeidh an ná físa gon srang ceangail le chéile. Nis, mo bingachán. Ionta ón Damhán Alla bunas céan. Leis an Damhán Alla úsáid, tá uirring an srang was ar bhar seo a cheangailt go rud éigin. Spáinne me nisíba. Maicinn sib chur me bar gon srang timpeall seangeata a bhí timpeall atí. Na si be gur an Damhán Alla a chud a glúiseacht. Tarn amach an srang hís an gheachtar mar seo, as glúise sé suas. Chur le chéile an srang agus tucha sé nuas. Tá ngear cleacht ar seo agus be sé banán aigeanna gan stró. Tásúlam gur hainge an tionscnamh seo líbinge. Triail a gcíhéin sa mála, bach pís sprí agaí, bolig isteach amáracham, be tionscnamh bhaile. Slán go fáil.